Aduh, ujan-ujan enaknya makan ape ye? Ente kagak usah bingung bang, lebaran bulan Mei, ujan-ujan enaknya makan mie. Oh iya Pak Ustadz, ane langsung pesen mie nih. Pok, pesen mie gorengnya satu ye, yang pedes. Iye bang, ane bikinin. Tapi jangan lupa berdoa sebelum makan. Iye Pak Ustadz. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Nyam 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 nyam. Ente jangan lupa bang, habis makan juga berdoa. Iye Pak Ustadz. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Alhamdulillah udah kenyang, joget lagi ah.